So my people, na so life just reach. My people, na so life just reach. Junior Pope was full of life. Now, e dey lifeless, like, no life. Because when I see the post, I was like, una wan do prank, as in, make the movie sell. Because you know, some people dey fake. I dey wonder say how person go fake. I go say, no, no, no. Junior Pope cannot do something like this because he's doing well. As in, everybody know him. If you don't know Junior Pope, you don't know Junior Pope for Nollywood industry. The guy don kpai o. Ó ti lọ, is gone. I'm still shocking. I'm still in shock. See body now. See video. Chai. Hey. My people, my body dey shake. I can't lie. As in, I don't know how my body is shaking me because I don't understand how this life take dey. Oh God, I beg. Chineke, I beg. This guy was full of life, as in just few hours ago. It's not even up to 24 hours. We come hear say e don go. Hey, producer, you come tell us wetin happen o, because this one no be am. No, no, no. How person go go shoot video finish? E go don do the assignment finish. E go dey try to go back and see the video wey e do. E say the person wey dey drive the boat, e dey tell am say slow down. E get three children and he is ready to take care of them. Na only me dey born o. Na only me dey born. I get three children. Na me go raise them. I get three children. Na me go raise them o. Bros, abeg. Oh Jesus, what is this? Oh, I felt so bad. I felt so, as in, I say, God. Hey, he was very scared. As in, na that same day himself. This is so heartbreaking. I'm telling you, this is just so heartbreaking. Ah, this one no be rumors, as in no be lie. You see, this one is not prank. See, body dey lie down without no. Hey God, I still dey pray say e be dream or na joke, sha o. God. Hey, which day Mr. Ibu go for here? No be say last month. Wetin dey happen for this Nollywood industry? I dey ask, abeg, those of una wey dey plan to enter, una no go o. E better say una dey chop garri morning, afternoon, night, evening o. Because e may so, I no sabi speak this Igbo. I want to say I no understand wetin dey go on. Jesus, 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 save your children. Hey.